marhamara ipo para nyo po namin si tulo po si Ama. Lumobi, guru namin, hela namin, nga kabere namin. Lasrohan namin amang, dumulak kami bagas duro ni Huriay. Mabonyan akon nami, madjalo paso-paso pardong sa ni. Ala niya mang, tabay las ni Rohanami marita yun yung kami. Alu-aluho, madulo amang to, puta na bertua di pata. Gabi bang, gabi. Las alu-aluho mo siya, tumahoran ni Huton. Si Tong di Jolo, bonar nang dipudi. Las salualuho mamang tomataraja inata curipada asa dituturi lonon di batas ni roha lumobi di Jolo ni mga tanaw. Gabi bang, gabi. Marmula do na gabi, marmula do ng haras. Bay namang gudang mula-mulay. Sianjur mula-mula, sianjur mula topa. Nung adiwe ko mang gudang mula-mula, las na po to gudang sopa. Kaliat hunik sa kadakadangan. Naik ka mga liat, hami akan marangi. Uhud marsi baringinan. May namang gudak leliti.
Jadi anggota ringot na bersisa sabihan, nok sabi akan sabi-sabi di uhum natin. Jadi perjuluma di hami nok pasat tabi tapi tikit ya buat kaya amang buru nami doon na buru nami ake. Namalo nami Gabi mang gabi. naujui tukaru di posdo di memedai nang berhoping opung joy. Ya nakon nami wala salak gopis lubu lima mang parumen nami di memedai nang nami mang bau nami satu lagi yang berapa godang. Lason na mahami marmeme. Ya nakon nami do parumen nami pajuloy nak tujulu. Asa mimi na uli memenidinggat tuwa yan akon namin o parumen nami benabang gudag sa pumermeme. Buka. Jadi saunima aka lain nami amang buru nami ngai patipos bebay masih nga baju tas mido nga dia kamang buru nami do na buru nami amang buru do akan na buru nami bere nami siya kami aka hula-hulam do aka simatuam sa luhuna nung harus ipol do butujuan aka tulang mo na po so doho tikyo nung pasa matikit hamu amang buru nami doon na buru nami.
Gabi majalah horas akamang simadua nami tulang nami na tulang inang bau di song hami jong di jolo muna kami petutu sian buru muna tujulan nyaron asa roh hami lau manopa hamuna tung holan hola tangan barsoba beaka amang hula-hula nami roh hami mangrupok kamu las maroh muna songon hata Gabi emang bro. neno ni lang sudah puluh yang usaku palia tung hola tangan barsoba be hami roh manabato kamuna las maroh hamuna amang Gabi itulah. ima padon nami Jalo mo mak gedang gini. Jalo mo mak tagi. lasong ni mamang pandi nami Gabi mang gabi. asabay ma godang sopa isi ma godang lian la isi ma godang sopa nami itu hula-hula nami song lima dia hula.
amang tanya ko kamu mah tujulan narawan asang giat dilihat Tuhan tadi kami tirun pastarian kami nanula sinur na pina tujulan narawan suang ni maka pahupumuna asa tanya ko kamu aka amang aka si madua nami asa kebianak nahasia tujulan narawan song ni marohonon nami Tuhan munaka udah nami saluna mulai ate Mula tima kamang buru. Nakapalang las nirohan namin marina kamu sa lukdok kiboto namin. Buluh hata mabang buru do akan naburuk ko sa luk na ditoro do. Ang kupapay na mo digitsak. Kulat tangan marsopa do nyo do ko kami nyo. Dapat dosong ko katanyo na matua dihutok na kadak kamarawang iwing-iwing. Roha mo maniuniuk kami. Marsolotan di bangsa tanangan namin do hebing. Las roha namin kamang buru do ibotok ko. Songotang yang menang itu sidur-sidur maka papa muna gabi na lutangan muna mangomo hamu martiga-tiga lumumi ma dia kabirin nami pahupu nami dia kaparsikola tabang pistarna bolo pinamanda mo lalu karejo sa jupang na di salah dapot na luluan di siala na pinalupa muna parguin na lutangan muna tuhami sa lukna dang tarbalos sami akay borong buru siya tuhat tama jalaw mo walos na berlibat ganda mo lihat gudang mahubasa tami dong. Jadi hitabe ala nong ro akalait tadok beret tamarutusutusak kita lama mohol ang burut nate. Namalo nami asaw pohol hami ibuto nami do na buru nami bere. Bay namang godak siya sabi.
Bina itu panuhatan. Baik namang godak si Jetio. Nas Gabi, padumu gabi. tu hasatan. Jangan. Lubang gaul doh rombongan nak. Tubagas tidak. Tubagas mu, tubagas. Asal jalo lo datta. Bau do mari sa ibagas. Lihat lubang gaul. Hula-hula namin na niyabangan lubang gaul. Ala nong rade kami macalo di haroro muna raja nami. Ala ni mga rade marajaya sa utom-utom muhami tutungan di bagas nami. Bagas. Kita saluhut na Perpadahu. Ala. Sani ba sani? ibinopar si Raja Lupanggaol. Tuga marbun, tuga si Di pohoron, luar, di bagas. rapdohot dong ambar padan nami. Raja istu meyang dok si hotang. Dot saluhut na boru nami. Bere iba bere satu simbadua ni boru nami. Asa disok kita. Asa rapita mga dopi di wakon ni Raja Nemang Boruta. Lasuang soni manang di Raja itulang nami. Raja Siburian, bona tulang nami Siburian, bona nyari nami, Raja si bolon nenggolan. Lasuang sonima, nang dirajai hula-hula nami, hula-hula pangolian. Si Siburian, Sinaga, si Torus, si Hopping, asarap pita raja nami, raja ni hula-hula. Ito rin sa ni hutan nami, naro sa kilometer 5, dohot raja na nirapot, suang sungani dohot pangulan ni Huria nami nasa kilometer 5 sa uluran mahita Raja Bulon. Kami hula-ulam margalupang kaol amang arani amang boro. Kaya biraja nami. Diha muna malo nami. Sa hutom-hutom mo kami hula-hula namin ang yapang at tutungan ni bagas nami. Bayan naman god ng panumunumuni. Oh, nasa amang boro. Ora! Orason! Orason!
Basami Unini rupami domampa Oh aku Tuhan Modong pria sayang seando Lau memikiri di ujung naung Dengan doa wasiat rohku Dongkolito naholong rohani Lama rohani dahasina Sipon mai Lusunero ani Rohani naunile ako Tuhan Asia Modong pea sayang seando Lau memikiri di ujung Jakonmu doa Ingotonmu doa Wasia Dongkolito naholong rohani Lama pusur rohani rahasia Sipong mai tusunero ngambi rohani lehoko tua Asia Dongkolito naholong rohani Sorohani rahasia Usipon mai tusudeo ngambi Rohami naum dilehoko tua Asia Dongkolito
Ito lau mapikiri di ujung Jempolongmu doang, ingotonmu doang hasia manusia. Dokter itu naholong rohani, lapan seraki rahasia. Musik pemain tu sudeno mambi, rohani naung dilehoko tua hasia. Dokter itu naholong rohani, lapan rohani rahasia. Musik pemain tu sudero mambi, rohani naung dilehoko tua hasia. Dokter itu naholong rohani, lawan rohani rahasia. Musik pemain tu sudeo mambi, rohani naung dilehoko tua hasia. Rohani naung dilehoko tua hasia. Jadi salah guna ayon natin permusin nami. Tu hula-hulay, dopak kau tu sobo. Asa dibereng aku hula-hulay. Siya na mahugo asa rodila.
Marina Negro. Horas. Jadi tapa. Iya, Parajab. temuan ina Senen. Nga? Iya, Sino bertolu nga? Raja Ruimana. Raja Ruimana. Oke. Nusude mahitara mau dihatai Raja Ruimana 5 mapunasai. Nga Raja Bona-Bona. satokin majori hamu amang Raja inang lolong Bona-Bona. na torop ala cara huria depe satokin. Oh itu ini. Dang na dope macalangi. Satokin majori hamu amang inang. Nga? Sino bertolu manungan Raja Boni? Raja Sapurna. Raja Sapurna. Tua Datu. Nyan dinangan. Nyan. Si nomor 2 lu. Si nomor sia, silai sabungan. Silai sabungan. Silai sabungan. Silai sabungan. Nomor 10. Nomor Rabida. Nomor Rabida. 10 saja. Sabe horas. Las omas Jafar boru bere bere. Senopati boru nami. Bere nami yang kasana. Boru bere yang kasana. Rahadon dohitas yang kasana. Oma Jafar rahadon nami topan hijau. Rahadon nami topan hijau. Sabe horas. Oma yang idol nami Raja Nabolo. Raja Nabolo. Raja Nabolon. Gabe horas. Nako mahita muse. Oma dihahanami nungain. Ronggur barita. Mulai ate ma di hasuhuton na Ronggur pasato tiki barita. tu hami. Oke. Secara khusus Sama ma. dihita. Oh, niya Dinaro kanina sa tonga-tonga ni huriat Dia tadi pa hamu. ni mo mga ma. Di Kita inang bisa dison. baro. Tak lumobi, Ma. Asabe. Dihita manunga. Di pengantin. Rodo hami sa tonga-tonga ni huriat Ma. ta ima. Donga sa punguan ni inang odison. Sama Pasahaton selamat berbahagia ma Tuhamu na dua. Babe keluarga na marhabiara tu debata. Songoni manang di Sama inang tutongan opuyo nabu. yakim. Hahanami Totong ma lupa ditupahi batu. di pasu-pasu tu hatta. Nuaeng pe. Lupa batu. Dihamu pengantin nang inang Hahanami dison. bajar naho. Adong do di patupa sa tonga-tonga ni huriata. Oke. Anggaran Di alani Margo Mahita monotung nungain sosadia marpadan pe. dohot si Hota. Nasma rohamu na Oma macalo. donga sapadan nami si Jala Hota. ditupa tu hatta maaka nauli tujulan naron. Tulus akan na sinaka ni roha nang sinitan yaka peparan. Si Lima Hota. sa tonga-tonga ni punguan. Ina senen HKBP Ma. si di kalang dua. Mole ate ma. Mauliate. Yuduti ma. Jadi maklum ba ito ng buha mabedo na kadubundong ito. Ya mo sa selanjutkan. Ya hita marbun maragi na si Tohono. Sama di dongan hubungan si Tohono. Ibagaria. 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 Yang kami kau parita
Ali-ali ni lain nami leku siedi sinaga ate leku nama kalason naong majalo pamasu-masuon pertama barboga sa kamu leku rodo akarong muhang sian pertukota lapo pertemuan Donald Siahan isingka maido labendos sian jalan nasoman. Jadi perjolo tu na tulang maju ata nabion. Ati na tulang. Ngalas bigara roham. Holan leon na mana suara sahotak kan. Iru dah ngalas beroham pengasok kok besudi. Jadi tam yang nami na tulang asa tulan narion setaba siya mau. Songon nilok kudu pasa maro kono nami adora duka mato gulob. Adora titi mai dotong to gulob. Penggeng sa rumah tu mau na tulang. Payu hopu. Saha mau tu namar nini, saha tu namar nono. Jadi diho le hasian. Hami sudiro ngamonne di Tamiang tak. Ngasa beleku macam pertama berbogasun. Jadi Tamiang nami tujuan narion, saya keluarga berbahagia maham. Takut akan Tuhan. Jala modal muna, dang memudaya olehna. Sedoh. Olah paingot sedoh. Sedap itulah kuda. Nakin, ngezalo laiku nakin hata sen pedita di gereja. Iman non tahu saudaramu di bagasan nabi pintu rumah tangga kamu. Jadi tam yang nami atile sa tubuh lak tubuh si koro di dulu di berubah tua. Tuan anak mamulai do inang boku. Dongan mu metong do boru sahur matua. Jadi di perpumata arong doang karan dasar. Hitar ma beni. Otik gudang siang giat mak boy pakai mui di rumah tanggamu asa soko di kupa sama ronon nami. Titimene si gopa golang-golang pangarahut nak. Tusongoni be na boy tapatupa. Senang garda sata. Saya tua tani batama manggogi pasu-pasuna. Sambuk jo yel te. Lapendos. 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 Jadi diamu penggul pergosi. Lalamat jalang mami. Bekamu majo musik tuami asih salah kami jo hasuatanon.
Tungas sakari jutta, terlubuhi mati bota nami, sirista, dok lain nami, sinaga. Jadi di son, rodo hami, sian keluarga besar, SD Negeri 030386 Sungaraya, mengucapkan selamat berbahagia, tu ito nami, doho tulay nami. Jadi di son, ito, sadario diari nauli, diari nadengganon, nunga di jaloho ito do tamule ima pasu-pasu pardongan saripeon sian huriai marhite naposonai jadi nunga gurang be itangiho kamu na kaning akahata poda nalaho bohal muna di bagasan membentuk rumah tangga ne baruon ima pakeho kamu na tu hari-hari na mangihuton jadi dison rodo hami jala takas do di botoho ito molo hita tetap dohita siat angkara dasarta nunga marsya tusak kita disi. Jadi di son itu songon hatanin nama dua ronon nami asa pinatiko kuzurma tutopini tapian tu dia ma itu kuro lekum mangalaka satu sima dabotan persaulian si monang-monang ma. Baiklah, kedua belah pihak keluarga yang berbahagia, yaitu keluarga Sinaga dan keluarga Lubang Gaul. Kita patut dan layak mengucapkan puji syukur kepada Tuhan atas segala berkatnya dan rahmatnya hingga sampai siang ini kita masih dapat melaksanakan sukacita kita di pemberkatan Ibu Luman Gaul. Ibu Luman Gaul, kami dari SD Pangkirisan, tadi Sungaraya sudah. Kenapa? Karena walaupun dalam waktu yang singkat, lebih kurang 1 bulan kita bertemu dalam tugas, itu sangat berkesan. Sudah banyak kesan dan pesan yang kita alami bersama, Bu, selama di Pangkirisan. Jadi, Ibu mengundang kami ke sini untuk merayakan kebahagiaan Ibu. Kami juga menyampaikan selamat berbahagia, Bu. Selamat menempuh hidup baru. Sudah lama hal ini Ibu nanti-nantikan. Ternyata jodohnya dekat ada di Sidikalang ya Bu. Walaupun perantauannya sudah sampai ke Mentawai ya Bu ya. Oke. Itu adalah rahmat Tuhan. Itulah jalannya Ibu bertemu dengan jodoh ya Bu. Walaupun sudah banyak jalan yang dilalui. Jadi kami hadir ke sini hanya untuk mengucapkan selamat berbahagia. Tidak ada yang lain oleh-oleh atau kado yang kami bawa. Hanya ucapan selamat berbahagia dan doa kami kepada Ibu. Semoga keluarganya langgeng, dijauhkan dari rintangan-rintangan pertikaian sampai kelak menimang anak cucu. Hanya itu doa kami ya Bu. Nah itu saja yang bisa kami sampaikan, tidak ada hal yang lain. Terima kasih, itu saja dari mewakili SD Pangkirisan. Walaupun kami hanya beberapa orang Bu di sini, mungkin di belakang kami nanti ada Bu, ada kesibukan tertentu ya Bu ya. Itu saja, terima kasih. Adihamu panggol pergusi nama lo bakal menjauh lagun hobar tu si jalo masa ledang buan masa ledang Ya, baik permisi nami.
keluarga Sinuraya, dari Abang Bapak Mirna dan Kakak Mama Mirna, beserta kami semua adik-adiknya, mengucapkan kepada Ito kami, selamat menempuh hidup baru, Tuhan yang mencukupkan semuanya keperluan dan yang dibutuhkan di tengah-tengah keluarga yang baru ini. Dan satu, saya mau kasih bahasa sekedar ini saja, tetapi kalian harus tetap mengasihi. Dari Efesus 5 ayat 26, tetaplah saling mengasihi dan tetaplah Tuhan jadi pengharapan di tengah-tengah keluarga yang baru. Sekian dari kami keluarga Sinuraya yang begitu banyak, dari Medan, dari Daulu, dari Kabanjahe. Terima kasih, sehat menjuah-juah kita Krina. Bujur, enda kata tambahan. Ya. Ngata balas ni rohamra. Na pinangidon ni rohami nga idoloy di bata. Agi matutu di paso-paso tu hatutu. Yan akoton di rumah tangga na. Taba sehat to na tutua. Lem taba cantik matong setuju lo non. Ay ngajupan na pinarsitan roham. Jadi marhitay ma las rohata rodo hami sa tonga-tonga di bungata toga sina ke sektor 2. Maka lasod diulat tadi bagas saron. Atong marsanga matuhata tabuji magwarna na badiyay. Songsong ni mana anak kon nami. Ngay jala hamu paso-paso berdonga saripeo marhite tuhat taim siya tonga-tonga ni huray marhite na posona. Di bata matutuna masuk-masuk par saripeo muna. Marsi pauduwak kamu na dua teh. Asa jupang na pinarsita ni rohat tay di bagas damelas ni roha. Toho matutu na di paso-paso di bata par saripeo ni. Habi betong akadonga tubumu do bo marlas ni roha. Marhite di haroro nami donga tuuna sa sektor 2 makalason mortusono petorop nami agia matutu dia kana marhalangan naulia kadong atas saluna sonang kara dasar si patupan di sektor 2 ta kita rumah bahini na tuta atong songon nami ma songo peruni na tutui siti masih gopa golang-golang pangarupna tu songo di penatar patu babungatan nongan tuat tadi batama napasikopon pasu-pasuna arong dobe si dodo temeta oke ma permusin nami mamake partikian bakaw ma naubar tu si tortoron nami lahu macala kasuton nami mulate biring-biring Boy
Keluarga besar Sinaga dengan nami sahuta dengan seulon nami sa STM. Disodo kami ro akka dengan sahuta muna dengan seulon muna. Rapak berlas ni roha dilas ni roha mune. Moro betung songonon haroro nami inang unang makahurangi dia ka las ni roha muna deh. Jadi sidohonon nami ada orang suhu pasahata mi akan garat dasar di STM ta. Dia muna inang songon didok ni nama tua asa ador haruka ma tanggo tugu ni lobu ador hati di tanggo tugu ni horbo. Yang pengen soruma tua mahmu dinapai huti pahopu sahatu namar dini sahatu namar nono. Emma tutu. Dia muna pengantin. Ate le ainang songon sen hami dongan muna saulaon. Di naumat jalo pasu-pasu parlong asaribeo kamu sian bagas soro ni Tuhani marhitin aposona. Sada sidohonon nami hata ni debatan di jalo muna nakaning marhitin aposonai. Ima baik kamu gabe bohal dohot ojahan di perdalanan ni perumah tanggo muna tujulono nate leku ati nang da asa saham masokon na dulu nama tua pinatikon hujur ma tujuluan ni tabian tudi abe hamu mangalaka saya tujima nabot persaulian emma tutu kedua kali mamuse haumani muara bertangga-tangga habing jala batu gadu-gaduna. Pinitan ulau senarion songonot tahun ini saya tatok mahamu bangabing-abing anak ma siakangan dohok boru ma tinuruhon na. Emma tutu asasah masolu ditogu tu dihole tu tabian ni tiga ras. Saya liling mangita mangolu gabean jala horas-horas totong ditupahi Tuhan. Emma tutu, sokoni maha tasek kami. Jadi ditaringo di anggaran dasar di STM ta inang hita do dapat tupahon, hita do dapat jalo. Tung otik sosadia be sai gudang ma pasu-pasu ditebay Tuhan di ulau sedarion. Sokoni ma tabani mamuse dinaneng majalak kami non los disima kami pasato naka silas niruang nami. Jadi sokoni mak di permusik nami. Gagap. Yang majalang mahami dua suhu ton. Badamang ma musik na hobar. Disuruh korek merah,
Tuito na Marbazu, Deus sobe senhora da Silroha, Deus sobe senhora da Silroha. Jadi Di Gokod do Jojo Muna dihami songon keluarga besar tim pemenangan ni donga tubuta fitner sinaga do Wahyu Sagala rodo hami di son do Gokod do Jojo Muna di bagasa tikyo tutu patar daun nami ma songon namang ido tamiak hami nasida tuhita salukna situan na torop anggia boy gabe si panggongo mon di tonga-tonga ni pungwata terlumobi di tonga-tonga ni hutata luata di sidik kalangon songon sotik si pabotohonokku ia amat tahun na margoar insinyur fitner sinaga tubuh ni amata we sinaga boru si bolon dohot boru sinap bela imana maringanan di jalan si Mangaraja bawah manang serak Tigalingga di bagasi tikon hami perjolo mangido maaf tuhamuna saluhna di siala di haposon na tiki sekolah mulai saat tahun 75 saat tahun 2024 di pangarato do na tutuan atik bahwa adong pamerengon ni nasida pangalakan ni nasida yak kana hurang lobi maradopok kamuna saluhna naliat nalolo terlumobi dong tubu hula-hula nami saluhna perjolo marbohoti bayanon mahita di siala songoni majolo di haroroni abang nami fitner sinaga di son kebetulan nasida rap dohot akang nami ima inang boru situngorang luban nahor ala kebetulan inang udak kupe boru hobing iwoto do tuturna do tulang bolo tu si luban nahor boru si hawulonon ni si hobing do inna bolo luban nahor jadi dihamuna saluhna hula-hula nami do tulang nami si hobing asa totong buak kamu di bagasat tam yang muna di pardalanan suang-suang ini dang dinalaumat dapot manang tujuan ni amata fitner sinaga so ni ma pangidon nami di tasaluna hete jepe hata donon hata kon upasa majo tu abang diba fitner sinaga medok hata molate Boleh ada para horas mari jasa sudena ya keluarga sinaga lubang gaul ya tulang ya edongat tubuhku dongat saudulaku do lubang gaulan dah alaniaha helaku si nomor 4 ya bapak na bere na kadung ma jadi saudula dohami napa dua hon onang ngana bersejarah do bihami ya ananda do sekolahku SD HKBP doaw diodo garija na bulon ala dang adong beber akatu sami itu sapian do susude ate si mamara partarompe ma guru nami yan ya. Jadi las rohanami di undangan muna gokos si paimonina jauh-jauh si alusan roh mahami tutu nah las jalo kamu mahami ya mula usia 2 tahun ya kebetulan khusus siladak kadong tubuh kuat adong do hubungan nami na emosional ahamai tulang nyodo si hobing lubat toruan dah jadi martulang do si tumorang luban nahor khusus tu lubat toruan jadi dang marata sinamoti marsua diapang doi jalang hula honon di desa Nawalu asimatuaku pas mat parumeton baru hobing jadi kakek dohami dang marata sinamot tapi langsung do marsua diapang jadi pardijabu ma borus tumorang luban nahor opat dihami boru ngasohot sude sadanai mabuse bawa sepudan pasotot mabuse mudah-mudahan kalau perlu di ruangan non ya bulan 5 tahun naro dok boru dihula-hulai boru siringo-ringo hakim agung hakim tinggi di Medan jadi untuk keluarga baru teh ya ini suatu hari yang bersejarah. Saya godang undangan non, ate, godak kian undangan non, nasetia menunggu sampai akhir. Persalian mau nate, udah sampai 2 kali teh. Iya ya, jangan sampai 2 kali ya. Mahal biayanya ini ya, mahal. Jadi cukup 11 kali ya, udah 2 kali on.
Dapat toluhon, adong do lagu cipta Tuhamuna, ya. Anon boy pian no di rupi parija buan no dah, dangi bo Tuhamuna on, alai bo no kuliah kopi na Tuhamuna. On mahape, tikina tading ngolu habo soon mi. Bor hat maho mga lugahon solumi tari parta ang giat ma horasamu di pasupa sutuhani baranak marboru silehon tua lasti roha dihamu auhon ma hatani Tuhan turu-turu di ngolum ingot hamu tupar mingguan nang tupara datan pe satiur tulus lakam soharibo riboani ga benani ulah dasai sinur napinahan hasian itu mo lotung ro galumbang ma lomangan gorgong solumi tutuhani pasahat sasu dena holso arsakni ingot tok tong padan muna togunaung ni udukmu tuk so jadi sirang iya sosi nirang ni hama deani gabinan udah pinahan asian dimasukkan nami pesan nami sangat cukupi lengkap sudah ya tu para daton ya dohot tu gelombang dunia unang iri puhamuna aman-aman ya selalu radong guncangan alai molo rappamu ya gabe denggam masulumuna sahat tu labuan ho gabe tiruam maho di keluarga ni simatua mate nang songon nasida tiruam maho tong di keluarga asatarida dah dak kolah kamu na dua nasohot do na dua keluargaon ya bolo hamina baruon adong do dak woto mamio mangan di hamina baru dah di sido dari hati ke hati nanti diceritakan bagaimana keluarga baru. Anggo nuang dak binoto bega bedarisan nama. Imarah lengkap dasyak kami moladok katai hatataban molotukpe anon nabuy pasaton nami gatini ulos ya ba mamasu-masu ma tu keluarga baru nang tu keluarga dua belah pihak. Jadi khusus na marga sioping ate. Sabula ka khusus na hamu tulang nami marga sioping dah. Jadi beremuna don dah, beremuna don. Udah kena kaningan marsua diapang don. Luban nahor, tu luba toruan. Unang lupa hamu tu beremuna ya. Boy do hamu lupa tuau ya. Jalan jo ya. Boy do hamu lupa tuau ya. Alai unang lupa hamuna na beremuna don dah. Boru luban nahor don dah. Oke, jadi marate. Kupasa matu aparakku. Jadi
Buat tamu tu ali. Alay nang mago amplok nada apa satu. Ajari buat na mararay si barang-barang ini. Buat. Nah. Unang iharu. Naksiya be. Buaton na mago ni Topong. Atak boruku. Atak boru Sario Simaduami. Jadi di foto atak namin, boru. makmir na pa di poson. Isoda Asal bapa. Nah. Pau dulu amo misalnya kulakon. Unang mago amplok nada. Asa mamek lo boruki. Asa iber ngakap. Beta metosan.